Noj qab nyob zoo txog rau cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij tag nrho cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Kwv yees li nag hmo tsaus ntuj hnub vas thib 23 tsaus ntuj pab mas thaum 11 moos 10 moos 11 moos ntawd, cov pab ko xom hauv zos no lawv kuj txhom tau ib tug tub hluas los yog tub sab uas tau nyiag ib tug kwv tij Hmoob Lis hauv peb lub zos Paj Qhoom hauv no lub tsheb cav ces lawv coj los kaw rau nram lub tsev hoob kas nram no. Nram lub tsheb cav nram no na kuv yuav coj peb los mus saib thiab los mus nrog rau tus tub sab nws tham thiab seb nws ho yog vim li cas ua cas nws ho yuav mus los mus nyiag rau lub tsheb cav ntawm no thiab. Tus tub hluas ntawm no nws nyob rau Laj Huab no, nws hais npas xis nyob na, tab sis tsis paub hais tias xyov yog nws yog nws leej twg tus tub. Ces khwv li tuaj ua si txog ntawm lub zos ntawm no ces nws ho tau los nyiag lawv ib lub tsheb cav. Tsis tas li ntawd tus tub hluas no nws kuj muaj peb tug, muaj ob tug phooj ywg nrog nws thiab, tiam sis mas zoo nkaus li hais tias nws ob tug phooj ywg ntawd khiav dim lawm, ib tug yog Nplog ib tug yog Hmoob thiab no na. Tiam sis nws kuj lais ngas me ntsis tawm hais tias tus Hmoob ib tug yog Hmoob Vaj tab sis nws nyob rau nram lub zos Nab Thoob ntawd xwb. Ces nws kuj yog nyob sib ze xwb, cov neeg phem uas cov neeg nyiag luag tej tsheb cav no ces kuj yog ib co nyob sib puag ncig peb lub zos ntawm no thiab xwb no na. Ces peb yuav sib coj los mus saib thiab seb thiab los nrog tham thiab seb yog ua cas nws ho yuav los mus nyiag lub tsheb cav ntawm no. Tej zaum lawv, nws muaj nws ib nplooj siab tsis zoo nws thiaj los nyiag ib tug kwv tij Hmoob Lis nyob rau lub zos Paj Qhoom no lub tsheb cav coj mus muag no na. Ces peb los mus saib thiab peb los mus tham thiab seb nws ho nyob rau qhov twg thiab nyob rau thaj tsam twg. Hais rau cov niam cov txiv peb toj nram hav yuav tau ceev ceev faj nej cov tsheb cav na, nej mus tso rau qhov twg lawm los nej yuav tau ceev faj nej cov tsheb thiab yom. Ib tsam muaj tub sab los yog muaj neeg phem ho los nyiag lawm ces thaum ntawd yus muaj lub tsheb cav phem phem tab sis yog lawv nyiag lawm ces yus kuj khuv khuv xim kawg li thiab. Tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nej yuav tau ceev faj nej cov tsheb thiab mus qhov twg los yuav tau muab ceev cia kom zoo zoo thiab na. Ib tsoom niam tsoom txiv na, peb mus saib thiab seb. Tus tub hluas ntawm no na kwv yees li no mas kuj tau nyob ib hmos kaj ntug plaws rau ntawm lub hoob kas ntawm no. Ces hnub no nws kuj tsaug tsaug zog lawm ces nws thiaj tau pw li qhov nws pom ntawm no na. Tsoom phooj ywg na, sawv daws tej tsheb cav nres ntawm tej kev nej tau ceev faj muaj laib muaj cum coob coob kawg nkaus li tsam ib pliag ho muab nej tej tsheb caij lawm thiab ces thaum ntawd ces nws yuav nyuab nyuab. Ces lub ob yawg caij khiav ntawd ob yawg nyiag li xwb. Ces koj kuj nrog lawv ua ntau thiab lawm. Ces koj kuj nrog lawv ua ntau thiab koj thiaj ua mas. Ces ob yawg ua ntau thiab. Es thaum koj zov lub tsheb es nkawd tawm los mus nyob rau qhov twg ua? Los rau pem no. Es nkawd caij ob lub tsheb cav, caij ib lub tab sis ib tug pem ko taw nrad lawm. Tus caij tsheb los tus pem no. Yog cas thaum nkawd los kiag ntawd, thaum lawv pom kiag ntawd koj tsis khiav kiag kom koj dim thiab mas? Koj twb khiav thiab yom? Tab sis yus khiav yus lub txim hnyav tshaj, zoo tshaj luag pom lawm ces yus ua tsis los zoo na. Koj txawm khiav thiab ces koj lub ntes tau ces koj txim nyob no puas zoo nyob thiab? Tsis zoo nyob thiab yom? Tab sis yeej nyiam ne. Yus yeej nyiam nyob thiab. Kwv ntxawg, yus yeej nyiam nyob thiab thiaj li ua, yog yus paub tias yus tsis nyiam nyob mas yus txhob nyiag no. Tiag no, yog tias tod coj mus rau tsev quav tso zis tog raj xwb mas haj yam kho siab. Tab sis ncaj cov Hmoob lawv hais pem kev pem cai no yus twb tsis mag ntaus, ncaj cov Suav tom tej tod, ncaj cov Nplog pem tod ces lawv tsuj, Nplog pom Nplog tsuj Nplog. Ncaj no tiag lawv hlub yus dhau. Xav tias yus ua kwv tij neej tsa nyob pem toj nram hav. Kav tsij qhia cov muaj khub kom paub, coj kiag lawv mus ntes kom tau ob tug ntawd los ces lawv hais tias lawv tsis xav rau yus los lawv xav rau yus niam yus txiv, yog neeg yog tsav thiaj li sib zam no na has. Tab sis mas ua zaum no xwb na, lwm zaus rov qab ua zaug ntxiv kom muaj khub ces tsum na. Ua zaum no ces ua ib zaug ntxiv kom muaj khub thiab. Txaus hlub kawg nkaus li thiab na. Txaus hlub kawg nkaus li. Nyob tau tus txom nyem li no tuaj pw li no tseem txoj hlua khi thiab. Cuag li ua siab siab tab sis yus hlub nws kawg tab sis mas tej kwv no lawv ho tsis hlub yus cov thiab na ces kuj cas pes no yuav tau sib tham. Nej coj mus cia rau qhov twg na? Nej coj mus cia rau qhov twg na? Vaj ntawd xwb mas. Nej mus rau txoj kev rau sab nram Naj Khab lawm. Ne nyias tsis keej li no na. Ces nej xav tias txoj kev ntawd tshwm pem no ces nej los txoj kev ntawd los ntag no mas yog? Nej los yuam kev os. Txoj kev hauv tsis tshwm pem no. Kwv tsis tau nug koj lub npe hu cas? Kub los? Kub Yaj yom? Es koj nam hab koj ib ne? Vam Meej Yaj. Nej nyob lub zos twg? Sib nrauj tas thiab. Yus twb pom yus niam thiab yus ib nkawd sib nrauj es yus txhob mus tub sab as. Yus niam thiab yus ib twb sib nrauj tas lawm, yus tseem pheej mus tub sab thiab ces, no ces yuav raug qhov nyuaj no lauj kwv lauj. Tsoom txiv, tus tub ces tuaj tso na, tsis tuaj tso ces hnub no, hnub no yog hnub vas thib 24 na, tam sim no yog hnub vas thib 24 lub 7 hli. Kwv no kuj tau cab lub cav, tab sis ho tsis mus cab lub cav Thaib thiab, mus cab lub cav Suav xwb ces thiaj muab kav tuas tau los nyob li no lawm ne. Hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, txhob mus nyiag luag ub luag no thiaj li tsis tau los nyob li no na, nyob no mas kho siab kawg nkaus li. Tam sim no koj los nyob no koj xav li cas? Koj puas xav tias ob lwm zaus ua dua los tsis ua los yog nyoog los tsis tau nyoog? Nyoog los yog? Zaus tsis ua li yom? Koj puas haus tshuaj na? Koj tsis haus los? Cas ho mus nyiag tsheb mas tsis haus, cas ho mus nyiag tsheb mas? Khoo koj xwb. Ces koj tus phooj ywg Nplog ntawd ces tsis laib lawm yog los laib na? Tseem hu laib los? Yog nkawd khoo koj ces koj ua tus kab mus ntxias nkawd ces koj, tus nplog yaj tseem laib koj, tseem laib tab sis nws tsis teb koj los teb na. Nws tsis teb, nws paub tias koj mag no ne. Hmoob piv xov tooj thiab yom? Tsis teb li yom? Ces yog tias lawv hais kom koj coj mus ntes ob tug ntawd ces koj kuj coj laib kev mus thiab yom? Tab sis laib kev mus nram tsev ces yeej mus hais cov laus ces yeej tawm los thiab. Mus ces koj ntxias kom tau nkawd los nrog koj ces hauj lwm tas, koj ntxias tsis laib ces koj tias nej hnub nyoog no ces nyuaj siab. Txaus li no thiab. Tab sis mas tias lwm zaus tseem ua ib zaug ntxiv kom muaj khub thiab no puas yog? Tsis ua los? Lawv tias zaum no zaum khib xwb ces ua ib zaug ntxiv kom tau ob zaug ces muaj khub ces tsum no. Yuav tsum tsum thiab na kwv na, yog yus tib co no xwb na, yog coj leej thib mas lawv muab yus tsuj tiag av na. Ces tus yus tsis tau yog cov nav laib haus tshuaj loj loj es no ib hnub no yog haus tag 10 tawm lub tshuaj mas yus txhob ua tej yam no. Tau muab khi li no. Thaum twg yus tsis koob lawm mas yus yeej haus tej ntawd loj loj mas yog tsis khi los yus hlub nws tab sis nws tsis hlub yus ces yuav tau ua li no. Tsam no koj puas hlub tus uas tswv tsheb ntawd thiab mas? Ces koj kuj haus lawm thiab. Saj me, es saj me xwb. Tias thiaj haus thiab, yog tsis haus no yeej tsis nyiag thiab. Yuav mus nyiag mas nyiag cov tsheb suav, tsheb suav Peb tej neeg peb xav tsis muaj tus ua, tsis kov txog tej ntawd twb tsis ua ne, cov neeg kov. Peb lab tus nyiag qaib me ntsis xwb, tus tej rooj qaib me ntsis xwb. Tias leej twg tsis xav pw li no ces tau tsum, tau tso tseg thiab txoj kev mus muab luag li ces tau tso tseg na, tso xov rau niam cov txiv rau sawv daws na. Yog peb kwv tij Hmoob kwv tij neej tsa pem toj nram hav xwb ces kuj tsis muaj lub txim loj loj rau nws thiab, tiam sis tau muab ceev cia no kom cov niam cov txiv lawv tuaj sib tham kom ua tas lawm no ces mam li tso nws mus tsev thiab. Yeej tsis muaj lub txim loj loj rau tab sis mas tsuas nyob ntawm no tos cov niam cov txiv tuaj sib tham xwb na ces peb kuj ob peb leeg tuaj zov. Cov no kuj yog cov tuaj saib hnub no. Ces pab yog no kuj siab zoo thiab tseem cheb tsev los yog nyob tib si. Tus pab nrog saib thiab kuj tuaj zov thiab. Tus tswv ces tus ntawm no, tus tswv tus ntawm no. Ces kuj sab sab tas zog ib hmos tsis tau pw li na. Ib hmos no tsis tau pw li ces thiaj li tsaug tsaug zog li qhov ntawm no. Tiam sis los nyob rau ntawm no ces tsis muaj chaw pw ces kuj pw rau lub rooj ntawm no xwb. Cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, nej sawv daws cov tsheb, cov tsheb cav nej tau ceev faj, nej tsis ceev faj ces muaj cov no los pab nej caij thiab na. Ces cov tus ntawm no cov kwv cov tij, cov niam cov txiv tuaj tsis tau txog ces tseem npaj siab tos ib pliag seb lawv ho tuaj li cas rau li cas lauj no ces mam rov qab muab yees yees rau nej saib thaum sib tham ntawd seb yog tham li cas rau li cas lawm na. Ces pw tsaug zog li qhov nej pom ntawm no lawm.